Hika hin pathum thlacamnak ding kan rak tuah hna lai. Pakhatnak khi mah khi te khi kan rak tuah hna lai. Jem a ngan panga 14 15 khin ka hmu a zawmi nan um ahcun ti a cungah khin ka van chia lo. Harnak a tongmi nan um ahcun ti nai ai pe. Harnak a tongmi nan um ahcun ti a zawmi nan um ahcun ti Khrihfa upa kha au hna u law thla an campiak hna seh. Bawipa min in chiti kha in thuh hna seh. Zumhnak in thla an camnak nih khan a zawmi kha damnak Bawipa nih a pek ṭhan hna lai i sualnak a tuahmi kha ngaihthiam an si la ti. Hihin a van i tlai dih ngai rua ka ti tu cung ka chimmi kha harnak a tongmi hna kan luatnak dingah tuzan le thlacampiaknak kan neih hna la. Sual chirnak tuahmi caah thlacampiak kan neih hna la. A zawmi hna caah thlacampiak kan neih hna la. Kha khi ai telmi khi mi zei pawl rian dah si? Evangelist rian lawng si lo cu, pastor rian lawng si lo cu, ministry neimi rian lawng si lo cu, nanmah i ka i rian tlaimi nan si cu ti ka ca kan keimah lawng nih thla kan campiak hna la lo. Rian na tlaimi hna nih in campiak ve hna seh ti kan i bawm hna la ti. Kha cu thlacamnak a tang zong ka kal rih lai. Thla kan camnak ding khi kan bawmtu dingah hika zawn nan chata zaangfah tein nu bu upa Khrihfa upa cungka pastor kan nei of course pastor ne kan bawm mah te kha thlacam bawm ding kan sawm na hmai lei rak chuak ding in zaangfa tein thla kan campiak hna la kan Khrihfa bu ca nan Khrihfa bu ca zaangfa tein kan rak chuak kho hna a chuak kho mi vial nan zate nan si khawh lo hmanh ah te hi hmailei kan rak chuak hna la thla kan campiak hna la cu a zawmi hna ca le sual phuan a veimi ca khan zaangfa tein keimah rian lawng si lo zeicah cathiang bak nih khi kan fuh ko mi cu cathiang ning te kan tuah tikah khan chimh kan ngai hna lai i rian a ṭuantu khan man si ko. O ka lei zong ka lei zong hoih khawh ti ka lei zong hoih khawh i a dang ka van auh ṭhan rul ka lei van hoih chung ri ko ka screen te kha van i ve ding su kha atu i kanmah i kan tuahpi dingmi hna kha sual phuannak a tuahmi hna ca khan kan bawmh hna thlacamnak te kha a zawmi hna zong ai tel a zawmi ca khan kan bawmh hna la ti mah kha te kan thlacamnak pakhatnak pahnihnak ah khin Okay, mah hi zeidah si? Okay, mah hi sual phuannak ding si. Johan ngan pariat pathum hlei khat ah khin nan lak i sualnak a tuah bal lomi nih chep hmansa seh ti la sual bal lomi an um lo caah khan thlacam piak an herh dih ti kha si. An sual dih caah repent kha tuah ding kan i tel ti. Cun a tang ah khin Salm chungah David siangpahrang pa nih timi cu pakua pahra khin Bawipa na sinah a rami cu hohmanh na dawn hna lo ti. Cucaah Pathian sin i kan rak kir tik hohmanh a kan dawn lo. Zei bantuk sualnak paoh kha a le khan dih ti kha fiang. Cun Johan 6:37 khin Jesuh Khrih timi cu ka sin i a rami paoh ti ve hoi. Kha pa zong nih an kan le khan, fapa zong nih an kan le khan. I an pahnih tein kan le khan mi si cucaah an hmai atu kan rak ra te. Cun Job pakhat panga khin ka uar tukmi nu le pa hna ca van i lawipi ti ka dum. Job khi a fale kha pali an si an pali zat te bakin zingka tuan te a tho i raithawinak a tuah peng. Cu raithawinak tu ka fale hin Bawipa nin palh an in volh pamh sual lai caah rak ngai thiam hna te ngaihthiam hal peng. Kha cu nu le pa fale neimi hna atu repent kan tuahnak sual chirnak le Pathian sin ngaihthiam nan nan fale nazi pariat nazi paruk miphun dang sin a si an kai nan sin an um lo mi ngaihchiatter mi hna tampi an sia te hna an duh lo nan thu ton ngaihchiat hna kha pawl kha nu le pa nih nan fale an theih hlan ngaihthiam hal lengmang u nan fale caah an siangkainak an lun chuahnak ah mah khi khi nu le pa nih van i lawi pin zop nih a tuah lengmang ti a kan record mi kan lai nih le a tuah lengmang mi si ni khat lawng tuah mi si lo le van tuah lengmang fale caah mah khi zawn te khi thiang thlarau conak ding te mah khi te khi pahnih nak a thla cam ding mi a ka fial mi sile kan tuah hau. Atu hi thiang thlarau chan ah kan um cang. A tang cem ah khin Johan 14 16 le Johan 14 26 kan hmuh mi cu thiang thlarau cu kan co tikah vision a kan pek, laksawng a kan pek, a kan thlen cu bawmtu bak a ra mi si. Bawmtu a ra i zeizong vialte cawnpiaktu a ra i zungzal a kan umpitu ding a ra. Pathum lawng van puanh ning a tampi ka chim cia mi ah nizan ah thi lonak kan tong. An fate nih kaltak hna. A nu kha ho nih dah umpi? Thiang Thlarau a neih cu umpi rih. Ni khat khat ah na nu nan kaltak la, na pa nan kaltak te la, na fa nan kaltak te la, cu an kaltak lo cu Thiang Thlarau si. Zungzal bak an umpi hna la ti. Bawmtu a ti hoi. Kan rianṭuan ah kan bawmtu, kan damnak ding ah kan bawmtu ti khawh ṭhiam. Cun zungzal i umpi lawng si lo, bawmtu si loin zeizong vialte an cawnpiak hna la ti cu zeizong vialte cawnpiak cu ai tel dih ko. Cucaah Thiang Thlarau kan ngah lo bak ngah lo. Atu hram thok zong ka chim khang nan speaker hi power nei lo. Mei he ai tlai mi an si lo nan hman mi hi. Hi hi power nei lo si an on soso an au soso. Music tling taktak in band um si lo hi hman awk an ṭha lo, zeicah power um lomi si. Cucaah nan pawcawmnak ah Khrihfa upa nan ṭuannak ah cun church school nan ṭuannak ah Pathian rian nan ṭuannak tik so pastor kan ṭuannak ci si Thiang Thlarau lo cu ngah bak lo. Cucaah Thiang Thlarau kan neih bak hau, neih lo ngah lo. Cucaah pahnihnak zawn ah kanmah nih keimah le hi dirmin kan campiak hna ti nanmah ca ka cam chih la i Thiang Thlarau ka neih bak lo timi kha zaangfahnak tein hi ka zawn a line chang te hin rak ra ding kan sawm hna. Thiang Thlarau ka nei lo hlah maw, bawmtu ka nei lo hlah maw, zungzal umpitu ka nei hlah lo timi Thiang Thlarau co a duhmi zaangfah tein ka lei tlak tein nan ra kho maw? Nan dei dih rua ti. Okay, cuti si cun kan nei dih ko rua. Kan rak lan ṭhan hna lai. I pathumnak te thlacam ca ka duhmi cu atu ka van chim cang kha nan chat ka rat bakin hika zawn thlacam ding au, hika thlacam ding au, liang au ding au. Mah ka te kha a fakmi ka le ka le ka lawng te. Mah hi pathum te kha zaangfah tein nan pa am lo cun na rak chuah piak khawh. Cun nangmah na si cun na rak chuak kho mah te kha dam lomi thlacam bawmh ding ya zaangfah tein na lawm tuk rak chuak u ya kan nih kha an campiaktu hna kan si te hi Jem a cung kan van rel cang kha Khrihfa pa nih an campiak hna so an dam la ti ko cu hi bak pi kan plus keimah min si nei mi nih kan campiak chih ve hna la le an cam a damnak an petu khu chan ma an si ko ka zawn ah khin pakhatnak te khin Exodus 15 26 khin damnak cu Pathian sin bak i rami si keimah cu an damtertu hna si ti le kan nih kan rian kha a kan fial i kan in campiak hna damtertu cu Pathian si ko anmah lamkaltu pakua 33 ah khin enena Jesuh Khrih nan damter tang ce Jesuh Khrih bak kha damtertu si John 5 4 ah khin damtertu cu vancungmi te kum 30 le kum 8 tibual i ummi kha a rak ṭum tian cak caan ah an dam zeicahtiah vancungmi rianṭuannak cucaah Pa Fapa Thiang Thlarau le vancungmi damtertu an si. Lamkaltu pahra 38 khi how God anointed Jesus with the Holy Spirit with power ti Jesuh chung i a chuakmi Thiang Thlarau ṭhawnnak bak nih khan a damter ko hna. Cucaah Pa Fapa Thiang Thlarau vancungmi damter ti tu an si ti. Cun a tangah khin Jesuh nih a thlah hna. Khoi ah Mathai pahra pasarih ah vancung pennak thawngṭha va chim hna u ti tu kan chim cang hna nan theih cang hi. Mah khan hnu lawng ah khan mi va damter hna u, thla va campiak hna u, tipil va pe hna u, mithi va thawhter u ti tiang ti kha. Ka cu cah tu Thiang Thlarau a nei lomi hna kan auh hna le nan nei dih. Thiang Thlarau kan neih dih ahcun Jesuh a thlahmi hin kan i tel kho dih. Thla a campiak kho dih kan si. Nangmah le nangmah zong nai campiak khawh. Ka dirmi zong na campiak khawh hna. Cucaah kan zate in kan i bawm hna la thlacamnak kha kan tuah. Kan donghnak hla kha zaangfah te worship team kha praise and worship team kha nan rak kai kho maw? Pakhat khat nan duhmi kha mah kha hlasaknak kan nei lai i hla kan sak pah khan kei nih thang pin ka cam le nan ni nih kha okay rak kai hna selaw kan thlacam ding kha fiang deuh tein ka van chim la ti. Zaangfah tein rak kai law zeidah nan duhmi kei thawhmi kha 377 sile nan duh le ma kha sak khawh. Thangṭhat hallelujah zong kha nan ka sak ma ka ti kha. Zeicahtiah thangṭhatnak hi kei tampi ka le ka dam lo tete ah Bawipa pa khi kei ka thangṭhat lu kai thli le te khan ka ma ka khan hi pawl kiu te pawl kha an tlau le an chuak ti lo te khin um. Ka lu a fak le ka lu fahnak kha Tylenol pe loin thangṭhatnak ah ka lut le si ka ding le takhan kum le tlau le an tlau an ra ti lo. Kei ti tikhin ka tuar. Cucaah Paul le Silas hna khi zoh law thla an cam ah khan cincik an cat rih lo. Thangṭhatnak an van tuah bak in cincik khan tla. Chim duh cu kan thlacamnak lawng za lo. Bawipa hi kan i lawm kan ti tikah kan upatnak, kan thangṭhatnak kha music he hla he kan kaiter hau. Hi a tampi Jehoshaphat hna kha ya kal ko ya sa ko nan duh cun Jehoshaphat hna kha a ramram siangpahrang pathum te tuk ding ah an ra i zeidah tuah Bawipa kha kawl te. A kawlmi cu thla an cam, rawl an ul. Cu hnuah hlasa pawl group bak kha van auh hna le thangṭhatnak an van tuah cu anmah tein an ral pawl bak kha a cik dih ko kha. Ka cu thla kan cam lawng za lo. Thiang Thlarau rian an ṭuannak dingah, kan cawlcanghnak dingah, vancungmi rian ṭuannak dingah kan music he upatnak kan pek hna hau.